Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujui ka pangulu sabare bungkanan piawai naraculuruh main daun. Indak basibak jubasisiah bukan bainggo jubabate dari ujung lepeh ke pangka dari tapi lalu ke tengah ke tampe ambo mantarkan sambah. Ko indak tarangke tersusun jari, indak tersabui tabilang tuah taratok taimbau gala, kaganti paratok pemilang gala kerilahan sajo pemanuahi. Gantang panuah cupak balanjuang sukatan nanak Minangkabau. Jemaah sambah dianjuang uku aja jangko ke talampau. Kalalawa di Pulau Rimbang anak ruso mati tadabiah. Kok gawa minta ditimbang, kok doso ampun alabiah. Ayo manyong ku detik. Alah nangka menjadi buah perundiangan. Pihak de badan diri ambo. Timbu taraga jo takana anak bakato bayu yo mengecek bamuti-muti jo sugalo anak kemanakan di kampuang bayak di rantau. Iyo nan mudo salendang dunia nan matah taruak kegadang sampan nan alun bamuatan kudo nan alun bapulano bujang nan dalam betunangan. Kabaliau sasaran tembak alamai kato barisi pituah jo nasihat sabate mungkin dengan patui. Sawajah rundiang kede kakak iyo satantang rumah tanggo. Rumah kokoh tanggonya taguah nan sandinyo mencakam bumi gonjong menjulang-julang langit. Rukun damai aman santoso jadi sumarak dalam kampuang tuah de ibu dengan bapo. Kabawah takasiak bulan laia jabatin salanggano. Kateh tambun jantan ada isarak saberumbuang cucuran ya amat salamonyo. Dan bukanlah hinyo rumah tangga mak. Rumah nalarak tangga-tangga tiang condong badin yang indah rasu alapeh parantagajai. Taga apalah kegunonyo antah kesarangan ayanai tasi seorang sanagari. Ayamanyo baliong kudatua. Bari izin nambone mama. Mohon rila bakeh pengulu ke tengah hambo sementaro. Nak diansuan sua bangkalai diusai sawah teruku. Tapi samantang pun baik itu mak. Ambo ko bukan tidak pandai. Alim bukan ulama tidak pengalaman bintang-bintangan sekadar tahu dek menyimak. Sakalai ambiak kasalendang pembawa anak turun mandi kain meturap batarawang. Jo adai ambo mengapalang, jo sarak jauh sekali ilimu berkurang-kurang. Maku ada sebab karena itu. Kok singke boleh ke maah. Panjang bakare lamah betahu salah besapo betuka banjak. Banjak ke tengah kok nyusipi lah di tengah bapaliaro di pagar adik jelimbagu. Apaan kini? Ya, berundiang siang babi masuk, berundiang malam babi minyak, berundiang di kaset babi pita, aju mau pakai ke maah. Permisi ambo dulu. Assalamualaikum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Mano nak kanduang janyo ayah anak nang sorang laki-laki sumarak rumah nan gadang harapan ibu jebapu. Ansu-ansua kemari dudu anak. Adorun jangan ka disabut rai kesimpan ka diboka adok ka badan diri waang. Anak kanduang badan de ayah mudo sugiro mengalupa awak ka jadi urang gadang. Ayah na ingin bapitaruah amanah kato jo nasihat itu nanutang laya batin. Danga diurai dipapakan. Pahamkan wujud hakikatnya. Taserak makanan pilih cucu asetitia anak ditampuang hanyut tarapuang nak dipinteh. Kampuangkan di sanubari. Setantang berumah tanggo nak sepakai orang sabali samo mencari bahagia. Kayo laia sanang di batin jiwa tanang baria indah lapang taraso dunia nangko. Inyo nan murah-murah sari sampai lalu lungga batoko dikaja makin menjarak dicari larang besuo hampian yang tidak bantaro. Tak ada sangkuinyo jo sekolah banyak sarjana gagal total. Bukanlah bando menantukan rumah rangkayo lagu lagah. Bukan pulau rancak di roman. Malah rumah tanggonyo bintang film itu nan guyah harapuah bana. Cah carai sabanta kawin pasang nan ura-ura ungkai jarang nang kakak sampai tuo.
Sebaliknya nak, rumah tangga orang musikin banyak narukun naman damai. Walau makan nasi berbagi pakaian seken barang rombiang pondok usang rumah basio, inyo bagalak-galak juga. Orang awam tamatan SD adang tak tahu tuli baca. Iduitnya santai tak menggintang, mesra nan bak parangko yoam polo anak cucunya jadi orang sampai mati cari tenggilang. Malah nan kimpuih nan cacek fisik kurang langku anggota tubuh inyo nan buliah dapet sajo orang laleno mencarinya. Banyaklah orang berteori nak menyusun rumus jo kaidah. Katanya resep mujarab perkawinan indak lain adalah cinta. Cinta? Indak. Sebab hakikat cinta hanyalah khayal. Dia indah buat dikenang, tapi bukan untuk dipakai. Maka datanglah bandi yang jo bantahan tabuhua dirangkai kato. Ceko tutua keceknya. Kalau Anda ingin mengabadikan suatu cinta, jangan akhiri dia dengan perkawinan. Tidak salah tuh ya. Tidak. Iya betul. Cubalah tanya tukang pike nak. Di saat nalia turun malayok kabalam pike inggok diranti yang jarek gatah. Sinan bana kambang ngarabu dunia nan tidak taragui. Tapi jarek bingkeh balam di tangan lah buliah apa nan dicito. Buruang nan tidak baharago orang meminta dia giahnya. Ketika masuk pacaran tata ruang kaki si dia bagului mencari ubek diambuih di kusuk-kusuk batu karekel di pungkangnya. Tapi lah kawin lah jadi bini di sinan juga tata ruangnya. Usahkan ke di silaunya kato pituro dan tadanga upek caraku bersamburan. Kama semato kau bajalan mencinganga untuang dak jangkang di bueknya. Tapi yo itu orang bijakna untayan katung tiara. Lebih baik mendirikan gubuk di alam nyata daripada membina istana di awang-awang. Atau kece orang awak daripada maka lamang dalam rasian rancaklah gabelo besok pagi. Nah, berbalik ke pangka kaji, bahagia itulah yang dicari setiap orang di balik pintu rumah tangga. Tapi sari buliah larang basuo suli labana kadapeknya. Di mana letaknya bahagia tu ya? Cari sampai basuo intai di mainggoknya. Sekadar menyingkok-nyingkok, insyaallah ayah sigikan. Danga tuturan sampai habis, simakkan kato cie-cie rasio buhu ke dibuka. Tak kalau Adam diciptakan dari campuran tanah hitam, tinggal beliau surang diri dalam serugo 7 pangkek Taman Eden Allah namakan. Kabun nan endah tak bandingan elok nan bukan alang-alang malaikat Ridwan menjagonya. Babatang buah-buahan basungai talagu indah. Kok litak tinggal menjambo ku awih ayam membasui. Angin barambuih membuaikan kicauan buruang menjagokan tasita memain pulau itu sepanjang hari. Walau semantangan bakian idui Adam taraso cangguang. Bak makan separuh kanyang sanang lai seleso tidak sergu raso kuburan. Apalah ngaran karanonya. Dek duduk nenalun baparintang tagak pun nindak bapamenan. Awak seorang tongga babeliang ilia lalu mudia tak singgah indak jusia ke bayu. Ku adolah kawan semu gadang bakeh berbincang jo barundiang. Berbagi rasa kecil orang kini. Baralah kagadang hati sajuak di dalam kiro-kiro. Di pada suatu malam, Adam tabariang seorang diri. Mato nanindak talalokan hempa suo ampeh kekida gilo di mabuak angan-angan rasah diayun naga-aga. Maka bermohonlah beliau masa itu meminta bakeh nan satu jo tangih doa dilapeh agiah labaa seorang kawan. Di tengah sepangga malam kantuak tibo kuok mendatang, takulai memeluak banta lalok panjang balarai subuh murai berkicau menjagokan. Maka baru tersintak dari tidur heran tercangang Nabi Adam.
Sia kehurang di sampiangnya duduk bersimpuah di unjuran. Lunak lambui abuak tagerai memandang Yusudi mato sambil seng yang galak tak sudah. Antah dari matu datangnya tibo suaro mengabarkan, "Hei Adam Khalifatullah, ikolah nan engkau minta perempuan jinih urangnya Sitiawa namo babari." Sinan tak ucap nimyak kita lalu menungkui suji syukur. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ya Rabbani. Terima kasih nan pangasih lagi penyayang. Rupanya di saat talalok tadi Tuhan ciptakan Sitiawa dari patahan tulang rusuk sebelah kida tubuh Adam. Maka kun fayakun kata Allah, jadilah Hawa sekutiko kambalan Adam salamunya. Diarok bagak mendatang gen yang dia ulah hati gadang. Tagarak tangan beliau hendak menjamah Sitiawa. Datang larangan menagahkan, "Hei Adam, sekalipun inyo untuk engkau tunggu dulu sintuah menyentuh sebelum nikah mahalalkan." Maka terjadilah ijab kabul. Tuhan bana menikahkan Jibril jadi walinyo syahadat keganti mahar barunya asah rumah tanggo. Baitu tarikh mengabarkan. Nanbak cikarau dapat ayah curumpui ditimpuri nai sananglah hati keduanya sama mau kia menarawang kasiah majalin bekulindan. Walau sarugo jo isinyo milik Adam jo Sitiawa. Namun ada satu larangan, apalah jenis larangannya? Yaitu batagah memakan buah khuldi, buah syajarah di sarugo. Usahkan ke memakannya mendekek saja diharamkan, baik itu peringat dari Allah. Tapi dia rayu godaan setan dek lama umbuak ubilih. Hawa talangga depan tangan. Adam pun satu tarambau samo memakan buah khudi doso lanyato laki bini. Dek Hawa telulu habis membuang setiap bulan. Dek Adam hingga rakuangan tasakit menjadi jakun, itu hukuman keduanya. Di saat ketika itu datang kutukan dari Allah. Kaduanya di usia tagak dibuang dari sarugo indak pakai salai banang. Adam talantiang kain dia, Hawa tercampak tengah gurun di sinan barunya tobat. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Oleh karena itu ampunilah kami ya Allah, kasihanilah kami. Kalalah tidak engkau berkenan, celakalah kami. Sesudah ratusan tahun Samu mencari bekulil yang marawang sepanjang jalan. Akhirnya bertemu juo iyo di Makkah tanah Arab di atas puncak gunung batu bernama Jabal Rahmah. Artinya bukit kasih sayang sampai kini bisa dicari. Mano nak kanduang janyo ayah. Itulah tuturan tarikh urayan kisah riwayat. Sinan tabuhua kiasannya tinggal ada kita memahami. Adapun diantara macam pengajar menjadi contohnya ibarat paling kurang 7 macamnya. Manalah macam dan 7 nak cuba simakkan jale-jale. Nan pertama, Allah menjadi sunatullah sifat bawaan manusia. Ialah rasa kekurangan indak madokan barang sado. Siko panuh sinan balua laia jabatin tak satimbang minta diisi keduanya. Balanjuang cupak jebando rohani menuntui pulo. Kasih sayang ramuan ni duit cinta nang samo baimbawan sinan sumara alam nangko. Nang kedua, bermohonlah hanya pada Allah, mendoa langsung bagi Tuhan jangan sampai salah halamai. Usah meminta pada dukun kedatu ke paranormal. Konon ke arwah orang mati ke kubur bakaramaikan atau ke jihin orang alus. Itu syirik tumah namanya dosa lah nyato tak berampun neraka jahanam tantangannya. Yang ketiga, adapun hakikat perempuan asal dari tulang rusuk, tulang malangkuang tipih pulau liek nenanggan dipatahkan elok-elok meluruhkannya. Mangkunya dari tulang rusuk tandonya dake ati jantuang lataknya di samping badan samiang indak carai tangga. Digungguang ju tangan kida, di pangku ju tangan suo, itulah sifat dek pemimpin. Nyampang diambil tulang pungguang, inyo tersisiah di belakang cayah laraso tanggung jawab.
Joko dikarek tulang dado pedusi nak mendahulu senjang teraju rumah tanggo. Konon tangkurak nan disai alamai inyo mengapalo awak diatur perempuan. Kalau diambil tulang kaki martabatnya menjadi budak penurut ranah nan jauh parancah luluak nan dalam zalim namanya laki-laki. Sungguhlah adil bijaksana zat Allah pencipta alam tidaklah mungkin dibanding yang lain. Nang gampe kok baru sabateh calon sadang nan dalam batunangan konon pacaran caro kini. Tunggulah dulu resek panja main cacak main galasau dahulu jauh dari bajak. Sebelum masuk kutikonyo menanti nikah ijab kabul haram hukumnya bersentuhan. Maka ibarat kepala jamba ko nak sabar-sabar mencaliak gulai. Walau gadang sainyo rawi rancak baun mendayo pantang dikacak diparenai memacah buek ku namanya. Pandang-pandanglah samantaro lamo lagu leka manangkan awak juo nang kabulia. Beko sesudah gala dilewakan ale usai yurang dipulang. Up to you pak kata awak lah. Itulah halal menurut agama, terserah. Aikon kalimo. Padusi rapuh juga daan. Pasak guyah kabek nyolungga mudah picayo mulut manih. Kok tasintuah dawai batinnya badan tiang kelubu hati rumik memuta ke pangkalan. Dek sabab karena itu nak paharek pagaran ladang jan masuk tarana orang. Kalau hanya baru dipinteh tatumpah mengkori sawak itu karajo sio-sio sasa dan tidak keujuangan. Hati-hati juaya mato tabah-tabah mendangarenge itu senjata orang padusi. Nyampang talampau kuajangko balanjuang takaran cupak. Paci taguah gumpalan tali sintakkan senjang kenambana sinan bermain nakabudi. Nang keenam. Santano awak sasek jambo capek-capek mengembalikan. Nyampang kok kaki nan tarancah elo lalangkah ganjua surui. Salah ke manusia minta maaf, kupua ke Tuhan minta ampun. Engka tobat gawa meisi usah ditumpuk utang doso jan pada batin diracunnya. Sedangkan Nabi lai basalah Rasulullah lai takilau konolah umat di belakang tobat nasuha pelipuannya. Aiko nan penghabisan nan ketujuh. Ibarat di perjalanan indaklah data salamonyo nak. Adang mendaki bukit tunggang hari kalam ranjau besilang. Tiok kelok titian lapuak hujan labek galodo tibu. Ado kalunyo manajun panjang kasiak badoro dipijakkan suuk tidak ngarai mengangu. Atau umpamo di pelayaran, ombak gadang badai menggilo kapa tirih pandayuang bilah rintang di pupui-pupui arih pulau besarang jauh yu. Makuba itu pulau hidup nang kona. Kok lai yakin je tawakal tabah mahadang parasayan. InsyaAllah takwa pintu sinan tabantang jalan rayo. Dek yakin Adam mencari, dek tabah hawa menanti di padang Arafah basuhnya. Nampangka gara yausau mai riang pasrah lapang dado Tuhan nan jangan dilupakan. Itulah anak kuncinya pemboka pasak jorintangan nak lapeh badan dari seso. InsyaAllah. Kok tibo sudi siasek kok datang tanya dakwah. Apakah arti perkawinan baagaran bunyi daleanya? Danya de anak nyato-nyato na ayah curai ayah papakan sepanjang ilmu pengalaman. Nan disabui jo perkawinan indak lain indaklah bukan berhimpun dua anak Adam dari orang balain jinih dalam ikatan hukum syarak untuk saluran laya batin sepanjang naluri sunatullah. Maka ujui paham hakikatnya. Kok berhimpun dua laki-laki babawa sama perempuan itu pasiak jalan menyimpang bukan bernama perkawinan. Kok tersabut suami istri di luar akad junikah kumpul kabau tu mana namanya. Atau laibana bayjab kabul dibayar rukun saraiknya. Tapi kasih sayang indak menaruh silaturahim indak menyambung hilang hakikat rumah tangga. Baitu syarak mengatur, baitu adat memakai ukuran martabat manusia. Maka dek kita umat Muhammad nikah jo kawin itu sunnah.
suruhannya to de ugamo nilai ibadah kanduangannya. Dek sebab karena itu masuai pintu perkawinan jo langkah sunah samato luruskan niat nawa itu lillah hanya karena Allah, bukan lil hawa jana pasu. Salampih dan daripada itu nak, sesudah suruh diamalkan manfaat mairiang di belakang banyak akimah diradainya, bak bilalang dapet basiang parwi kanyang pangajabuliah. Di antara banyak paidah cukui ampe ayah bacokan. Manolah macam nanampe. Nan pertamu penyambung sako keturunan palanjui rantai generasi. Nan kedua, saluran libido naluriah nikmat anugerah dari Allah. Nan ketiga, menjadi bateh peradaban antara hewan dengan insan. Dan nan keempat, iko nan ingin ayah rantang cuba simakkan jale-jale ranuang kambana dalam-dalam. Adapun manfaat perkawinan saluanan tiga macam tadi, ialah pengipih ngajolak batin kaganti tambang pasu-pasu, sehingga nalia jan tabang jauh nan jinak semakin tanang. Jiwa nan tanang tak bariak, batin nan sajua menyalasai, itulah nafsul mutmainnah, sinan hakikat bahagia. Dan itulah yang dicari dalam hidup taga de maha ragonya. Baik itu tutua cadiak pandai, baik itu pituah guru-guru utang de ayah menyampaikan. Maka dapatlah dimisa diumpamona, baraso rumah tanggo sabananyo ibarat tabek bagikan ayah karyang ikan sensaro. Istri dek laki-laki nan bak taraju tali tigo, nyampang keputui halang-halang alamai dialau dek lembubu antah kamalah marawoknya. Patuilah agama mewajibkan nikah kawin bagi na mampu. Kok bare alun tapi kuah, kok jauh alun tajalang disuruh puaso badan dulu. Panyiram mati dalam tubuh, janyo tawaka keimanan membuat bala dalam kampung. Kalau dipikir-pikir bana joko diindang di paberai tentang masalah rumah tanggo, nyatolah baban nan tatonggok barek tak mungkin dilimpahkan. Mengayuh bidua tanggung jawab bukan sehari dua hari ndak bermasuk bakutiko, tapi selama angok turun naik batehnya liang pintu kubur. Coba bayangkan, di samping maurih diri anak orang digubalokan. Dari berdua baka dua orang laia bakambang anak buah baradai-radai ke belakang. Sementara memangku anak kemanakan minta dibimbing dun sana disambia juo orang kampung dipatenggangkan. Namun anak bini bulek bulalin tanggung jawab dunia kirai indak jesia kebebagi. Semenjak baulua jawek timbang tarimo je bapaknya dicatat de angku kali. Bapindah baban ke awak barek ringan mesti disandang. Indak saja minum makannya, kain baju juga kelengkapan rumah sarato para buiknya, tapi beragam kandak je pintu cupak tetagak nak diisi. Itu baru nan tampak rupa nak konon pulo bangkalai batin narai nan tersembunyi. Laku parangai je karena dunia orang nak satu pulo banyaklah henjong seginyangnya. Alun lai je paja-paja sekolah je pendidikan. Bali buku baju seragam SPP je kurikuler bayu ataro senyanyi. Konon pulo nalak kuliah semesteran sama habunduang batender mengko kemasuk badak sampunyo awak jo. Payah? Iyo payah. Panyang? Ndak panyang-panyang lain nak. Baputa bumi alah nangko indak tahu siang je malam hujan ribui paneh memanggang. Mengakeh tak boleh tempo indak mengakeh tak mencotok. Sedangkan di sawah pangkua balabiah nilapiak pinggan tak cukui awak seorang namandayuangkan.